Nyadi ba ditu aku bekunsi ka kitai siti cherita ke dikirum tamang aku. Au, tamang meh ku ngangau ke laban kami duai tu sebaka nama deh. Nyadi pengalaman cherita iya tu lebuh maya sida iya ba Johor suba kala kena kachau antu Pontianak. Au tauka antu kulir. Keni kisah tu legi aram aku mai kitai sama mending ke cherita iya. Cherita tu nyadi ba taun 1998 maya iya tu suba au ba Johor. Maya nya suba iya baru habis sekul gawa ba Johor enggau ika iya tang iya diau ba petunggal iya. Au tu meh pengalaman iya kena gerau antu pontianak tauka antu kulir tu tadi tu wai. Cherita iya baka tu. Nyadi ika iya nya tadi ari Masai. Ngejung ke iya ke sekudai kia mai iya enggau petunggal iya mukat ba kota tinggi. Meda nya mukat au pengawa rumah panjai pengawa berikan tu laban kitai ba menua orang lama ne ngereja utai baka nya nyu rindu ke deh ngaga pengawa ke nya tu ai. Ka meh nya tadi nadai nulak nadai mantah tang ika iya madah bemalam ku ika iya enda pulai hari. Au iya pa nyaut au aja nadai mayuh bantah. Nanya ke petunggal tadi kemaya kitai berangkat ku iya. Nyadi ka iya lalu nyaut baru madah ke pegila. Emm nama deh seduai perlu tipan gari nyedia ke barang duku kimis apa nama semua periuk kena manduk asi. Au nyadi pagi pegila nya pagi siti nya ika iya datai ngambi seduai kia. Ngena van. Nyadi ba van tadi bisi dua iku ke agi. Termasuk ika iya tiga tambah kedua iya lima sida iya. Bejalai mupuk meh sida tadi ngagai kota tinggi kin au nyadi tamang uhh tu tadi alu bedau kala ngagai kota tinggi kia au. Baru iya meh nya kiya enggau sida iya berikan. Datai sida ba kota tinggi dia endur sida berikan wai sekali tamang nya meda ai nya dia wai besai amai amai. Nya baka tasik sema ku jaku. Ko sida kota tinggi nya orang ke dia bisi becherita bisi madah bisi ai terjun dia wai. Tang bisi ga orang madah sereta becherita kala ninga ba ai terjun nya suba bisi kala orang mati. Au. Indu mati kena lugur menya tadi kena pasung au bisi mega ke mati lemas menya tadi mayuh macam. Nyadi ba pegung tauka lugan enu sida ika mukat nya tadi bisi perau sedia ke orang. Perau nya sedia ke orang ungkup endur nya au orang pemilik endur nya sewa ke. Dikaskan untuk disiwa. Sapa ka ngena perau mukat berikan nyiwa perau tadi. Nyadi siwa perau nya sehari 30 ringgit. Nyadi sida tadi enda ngena perau nya sida bejalai kaki bedarat laban semak tu ai. Agi kati nama nya agi peda uhh jalai besai ari van nya tadi laban dalam kawasan nya aja. uhh Apai tuai nya madah apai tuai ke empu menua tadi. Nama kita tadi sebedau kita. Bemalam ditu kita ke beradu ke barang bisi baik ke utai ke bebau kita bebau meh baka belacan au ikan budu enchalu apa nama semua baka nya. Pia ke betuai nya wai nyadi ka iya nyaut nadai au ninga pia tadi petuai nya madah. Enti nadai bayak meh nya ku petuai nya. Dah nya tamang tu tadi lalu nanya nama kebuah ne tau mai utai bebau deh. Aya ku iya laban iya ngangau ke nya aya tu ai. Uhh nadai ga kebuah entu berat endar tang sigi penti iya pama ka bemalam ba ditu sigi ne tau mai utai ke bebau. Laban utai ke bebau ke nya enti ba tengah kampung puang tengah malam lagi enda manah utai nya. Nemu ngangau ke utai bukai iya. Ni buah aku madah kita nemu kita reti iya deh. Pia ko Pituai nya wai. Au sida bela enda munyi. Nyadi dipenda kitai jerita mupuk meh sida nya tadi ngiga alai endur sida iya ke bemalam. Udah sida ngetan pukat nya tadi. Au sida penelu niri ke langkau, langkau arau. Nyadi nama kebuah sida itu tadi ngiga ikan kia laban endur nya sigi tebilang mayuh ikan. Nya nya tadi enti dikia au guni deh ja ke tanya pulai mai nih mayuh ka deh ke nya. Nya meh sida nya tadi enggau ra begau nguji mukat ngagai ikan kia. Hari penyu malam pukul tujuh. Nyadi laban ba Johor din tu ai laun nya. Au. Enti iya pukul tujuh malam din baka pukul enam kitai ditu agi tawas agi tampak deh wai. Tembu sida niri kelangkau ngidup ke api penama semua berapi au sida penalu berengkah berenah deka makai. Maya sida iya ke aaa kati ne nya tembu kiruh ngadu ke langkau ntari duai au tembu penema semua mandi. Maya mandi enti tadi sempat ke sida ngabas pukat ketan sida keterubah datai enti tadi bulih au bisi ngelima ngenang miku nya meh tadi bisi lauk tunu sida ke malam nya. Emm berenah mapa nama semua benung benung sida berenah tadi dia enda mukai mukai au ingat kitai ika tadi ke mai sida iya berikan tadi au nyadi ika nya ka pepama mimit nya. Ka ruruk ne gaya ka memanchal agi tu ai. Tekebak ke siti kuntina au ba kuntina nya tadi bisi belacan bisi budu masin menya tadi chabi menya tadi neh aaa bala sida perlu tegenung bala merening belacan enggau kuntina lalu merening mung ika ne tadi. Ika ne tadi nadai peduli ke dia au lalu nyulih belacan nya sepi iya. Apu iga iga ke dek ningat nama te padah kaki ne tadi ne tau mai utai baka nya. Pia ku betunggal aja wai. Iga nya nadai peduli kia sambil ngalih ngalih ke ikan ke tunu ne tadi ikan bawan nya. Eeh kiruh dek ke jaku aki dek nya pama kitai ka makai baik meh kepa dek kiruh ke nya. Nadai antu baka ngachau kitai dalam kampung tu deh. Negeri tu bandar tu dini bisi antu. Pia ku ika nya weh. Au uhh sida pernah munyi laban sida biak magang nyadi ika tu paling tuai. Uhh sida iya belebuh enda nyamai ati. Tak nadai ku enggau meh. Ngan nyadi ga mantah jaku ika ngan nyadi ga utai udah kebak udah dibai nya eh baka ni ka nya deh. Makai meh sida ne tadi wai au berandau apan nama semua makai belauk ke ikan tunu enggau lauk ke dibai ari rumah tadi nama belacan au chabi limau pusu apan nama semua enggau udu ikan masin ambis. Nyeh nya tenggai tadi ambis enda chukup ke diwai. Emm tembu makai malam sida perlu betunga duduk ba kati ne nya mua langkau ne tadi sambil ngirup kopi sebedau mata deka tinduk. Peda enda berasai jam pun udah pukul sepuluh. Sida iya lalu bela tama ke dalam langkau kia lalu bela ngali kediri magang magang laban pegila sida iya deka berikan deka nyala au mukat. Nginti menya tadi nyagam nya meh sida iya tadi ka tinduk ambi ka bisi chukup tenaga nya tadi au kena berikan. Benung ke tinduk tak baru ngelalap ke mata deh sida tu sebuat tu tadi tu ai peda tenda berasai. Ribut puput malam nya ari ulu ngagai kili. Seranyat wai enda iya au muput lalu balat. Lubah puput ribut wai. Au nyadi ribut enti tauka angin nya lalu bisi tama ke langkau sida kia. Chelap wai asai puput ribut nya. Uhh dia pernah mukai mukai siku dari bala sida tadi ke sama enggau tinduk gali ane tadi perlu ngenyit angkat. Au nyadi iya ke angkat ne tadi abih numpu bala sida ke agi tinduk tadi abih kati ne menya abih kena siku kena indik meh kaki tadi lalu pansut ari langkau nya belawa lalu nuju ngagai van sida kin lalu tama ke van kin ngurung diri ba van din. Aaa meda nya pia tadi sida ke empat iku tinggal tadi pen ensugau ga angkat enda nemu nama ti ke nyadi. Benung sida ke angkat. Duduk dunga-dunga beperening enggau mua pangan diri agi bengap-bengap dia sida tebisi ninga munyi au baka kain terebai. Kita mega nemu baka bendera ke dipuput ke ribut nya baka nya bunyi kebap-kebap ke nya. Udah nya tadi sida iya sebuat kenyit ke enggau ninga nyawa indu au nyau sentai ngelai munyi puchuk kayu din. Au. Inggar munyi nyawa indu nya nyau rakah-rakah lekik-lekik ketawa. Meda pia tadi ika iya lalu madah. Apu salah tu. Nama nya indu kulir nya ngachau kitai deh. Anang belalai ditu kitai ulih iya ti legi. Aram kitai sama belalai dalam van nyin. Pia ku ika iya wai. Sida pan lalu teruduh sangkat. Adoi langkau nya bitumbang langkau la sida entari tu wai. Lalu belawa enda bapai enda pindai nyelamat kediri. Datai ba van tama van lalu nutup van. Nya meh lebuh sida ke ba van tadi tu ai. Au bala sida sebuat nyu bela nganu ika sida nya. Laban utai nya nyadi ketegal ika ne tadi enda ninga jaku petuai nya anang mai utai bau-bau. Nya iya tadi nyentuk amat jaku ne tadi tu ai. Sida ke dalam van nya au laban cermin tutup magang-magang nyau angat nyau peluh. Ika nya lalu nanya. Neh, nama enda start van nya? Ku ika eh nganu petunggal ke dulu gi tama ke van tadi tu ai. Keni ke nyetat nadai kunchi, ni kunchi enda dibai kita deh. Ku petunggal tu ai. Nyadi kunchi van nya tadi au digantung sida iya ba tiang langkau seraya. Nya ke nya nya tadi. Aaa pengudah nemu kunchi van tinggal ba langkau tadi sida sebuat penatai temati kutu tu ai. Nyu basuh asuh basuh rasur beju ju ngasuh pangan diri au pansut ari van nya ngambi kunchi van tadi. Nyadi runding sida sebuat malam nya nadai bukai. Au start van ka mupuk pulai. Nya ja runding sida iya tang kati ku enggau kunchi van nadai. Nya ke sebengkah iya tadi. Uhh sekumbang sida ke dalam van tadi nya meh sida iya wai meda utai ke keti nama nya ngelingi van sida nya wai bisi meda kain burak terebai charik-charik gamal kain nya wai ngelingi van sida iya. Uhh. Ketawa munyi indu sentai ngelai nyabak munyi anembiak mit munyi manuk meram ke telu. Van sida tadi wai nyuasai ke digusak ari kiba ari kanan. Nadai ko enggau au sida sama enda munyi. Naring keretik dalam van nya meh sida iya wai digusak digusak orang van van nya tadi tu wai. Peda enda lama udah nya bunyi nya pan lalu nadai agi. Sida iya wai ka pansut ngai nyadi ngai ku utai nya agi bediri ba atas van nya tauka agi ba puchuk kayu nya nundi sida iya. Uhh ngai nyadi tu ka penda tinduk ditu meh kitai. Pagi pekila baru kitai ngambi kunchi van nya bekemas ke barang lalu mupuk. Udah nya enda mih pikir tinduk ja kitai. Pia ku ika iya wai. Nama tinduk meh sida dalam van nya tadi au ka enda angat cermin enda tebuka ikon enda tepasang hahaha au enda ulih ku bayangkan wai. Tang kati ku enggau deh siku antara sida iya udah ngaga penyalah ka penda nya ja meh chara nyelamat kediri. Dipandak ka kitai cherita ari penyu siang au. Kira ke puku lapan baka nya meh. Oh sida nya buntau tu ai. Nyu laun tinduk laban indu antu nya ngachau ngeregau sida iya. Dani sida enta adi sida palu pansut ari van nya. Lebuh sida ke pansut nya meh sida bela tekenyit magang-magang meda rumput au ke ba semak van nya tadi. Nyau baka udah kena puting beliung wai. Ngelingi van sida nya tadi wai. Rembang baka gambar rembang orang. Rumput nya abis rebah abis malai magang-magang. Meda nya pia tadi sida iya pun nadai kiruh ke nya lalu belawa ngagai langkau kin ngemas-ngemas utai pan nama semua bebagi tubuh. Dua iku ne tadi lalu belawa kai kin kati nama nya muat pukat sida iya. Nyadi lebuh ke muat pukat ne tadi nyelai amai wai. Sungai nya tebilang enggau mayuh ikan. Pagi sida muat pukat ne tadi enggau lemai kemari sida datai sida sigi meda pantuk ikan nya sigi bisi lama-lama bala tebing nya. Tang pagi nya siku ikan pen nadai ngait ba pukat sida iya. Nya tekemai alit ati wai. Anang ke ikan wai raun nadai meh ngait ba pukat ne tadi. Nya. Nyelai ne wang. Au udah tembu beradu penema semua sida palu nyau mupuk ari endur nya tadi au lalu mulai kediri ke rumah kin. Manjai manjai jalai nadai entu berandau au laban agi munyi ke jaku kemaya hari diatu agi trauma ngenang au kati nama nya kisah sida ke demalam keregau antu kulir tadi. Nasib sida bisi belalai ba van nya uji sida ngena perau kayuh kulu kin van tinggal ba jalai enda pechuma sida iya sebuat uhh udah nya tadi jaku pesan tauka jaku ajar ari tamang tu tadi nuju bala semua. Titih tauka dinga jaku orang ke empu menua anang ngelaban iya. Au laban orang empu menua nemu nama utai ke deka tauka sebedau nya tauka udah nyadi ba menua tadi. Aku kala ninga siti endur ke tebilang ba endur kami din aku enda nemu minta ampun ngagai kitai Tinjar nemu kita aaa Logam Punut au. Aku enda kala kiya tang madik ku kala kiya. Logan Bunut tebilang enggau mayuh ikan. Mayuh ikan mayuh ular. Nyadi ko bala, ko bala tu anak nampung aku ke tau engka aku tu salah. Enti ka ngiga ikan tauka tama ke Logan Bunut kiya anang ngena baju mirah, tanchang buk mirah. Nama nama nyutai ke bekaul enggau mirah meh au anang. Pia ko bala weh. Au nya aja berani tampung nya aja berani dipadah ka aku ke bukai enggai aku nampung enggai ke salah. Au ni kita wai hari tinjar nemu kita cerita nya wai kala kita ngiga ikan agi luga bunut kia uhh bansa kati bansa berawan ka asai ka aku ke diau ba menua nya. Nyadi terima kasih madik kitai tamang au udah bekunsi cerita enggau aku pengalaman sida iya ba Johor Bahru diregau antu Pontianak tauka antu Kulir. Manah amai jerita ke TY. Terima kasih mega Tamai enggau iya selalu bekunsi cerita enggau aku dikunsi ke ba channel YouTube aku ditu. Iya mega bisi channel YouTube diri empu taip kita uhh kati nama nya Tupa Peter nama YouTube channel iya. Subscribe kita subscribe kita channel YouTube iya sama-sama support channel YouTube bansa Iban ok wai. Terima kasih ya. Nyaja ari aku nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Anda ninga semua keep support this channel besampi ke tempoh gerai belama. Terima kasih semua. Siga semat selalu. Bye bye.